Halo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Digoyang ya? Asik. Baik. Oh iya, Zah. Asik. Bukannya tabe sembarang tabe oleh Tuhan oi, tabe banamo si tabe gadang oleh kandung oi, bukannya ale sembarang ale, Barale, Zah. ale banamo ale gadang, bukannya ale sembarang ale, ale banamo ale gadang. Tagalah alam jemarawa onde Tuhan oi, tanda pusaka didirikan onde kandang oi, aguang tagantuang ala di gua, pupui sarunai maramikan, aguang tagantuang ala di gua, pupui sarunai maramikan. Nampak tak datang ala batungke oleh Tuhan oi, nambuk to datang ala bairi oleh kandung oi, dibuki urang ala manurun, dilurah urang ala mandaki, dibuki urang ala manurun, dilurah urang ala mandaki. Ramilah alek sabana rami onde Tuhan oi, urang basile bagalombang onde kandang oi, siriah nan galak pinang manari, sanang menanti alek datang, siriah nan galak pinang manari, sanang menanti alek datang. Hei. Nampak tak datang ala batungke oleh Tuhan oi, Datang Allah bairi onde kandang oi, dibuki urang ala manurun, dilurah urang ala mendaki, dibuki urang Allah menurun, dilurah urang Allah mendaki, ramilah ale sabana rami onde Tuhan oi, urang basile bagalombang, onde kandang oi, sirih nanagala pinang manari, sanang menanti ale datang, sirih nanagala pinang manari. sanang menanti ale datang. Terima kasih. Sama-sama.